It must have been love, but it's over now. Must have been good, but I lost it somehow. Porozmawiajmy o przyszłości, o przeszłość. English melodies. Kiedy mówimy o jakimś założeniu albo jesteśmy niemalże pewni, że coś się wydarzyło w przeszłości, wtedy użyjemy zwrotu must have i trzeciej formy czasownika. Na przykładzie naszej piosenki. It must have been love. To musiała być miłość. Jestem pewna, że to była miłość. But it's over now. Ale już się skończyła. It must have been good. To musiało być dobre. But I lost it somehow. Ale to straciłam. Żeby zapamiętać tą zasadę, zawsze przypominam sobie właśnie tą piosenkę. Must have been love. Roxette.